The girl says, yeah. About five now. Gonna be playing more. 願いのかけらと白銀の契約者. I was looking at that title earlier today. I'm like, I understand now why the 契約者 is subtitled as, agreement. Agreement. Makes a little more sense now, because I think my first video, I'm like trying to figure it out. I'm reading it, I'm like,Japanese titles are weird though. So, I don't remember where we left off yesterday. I do know that I saved, so. This video is a little different in terms of quality. I bumped it up to 300. What did I put it up to? 3500 kbps. It's still constant bitrate.And I dropped it 24 frames per second instead of 30. I don't know if that's really going to be a big deal. Still 1080p, not a lot of motion going on, so I can do that. When I'm playing motion-based games, I'd be dropping it down to 720, everything else still the same. Let's say I'm, you know, Blade and Soul, for example, or something, I'll be experimenting with that. And instead of recording it,to the stream, downloading it, and then re-uploading it, and having to re-encode. I am recording a local copy as well onto my hard drive now. I've done this test once earlier, or no, sorry, last night. It seemed to work, so it should provide a better quality upload as well. I'm hoping. Not a whole lot of motion in these, so it's like, whatever.It'll matter later on when I'm doing other stuff, but anyways. Did that say episode 12? Episode 12. Okay, we're on episode 12, whatever the fuck that means. I believe this game is kinetic.Means no fucking options and choices. It looks like you just go straight through, and I didn't even know this. I should have looked it up first or something. I'm used to downloading, you know, the walkthroughs. Sorry. Bingo. Got my water. Got my e-cigarette. We're good to go.何か楽しいことがあったようだね。And if there's problems with the stream at this bit rate, do leave a comment or something below. Just bitch at me, let me know, because everything's uploading fine on my end, and theoretically I could go even higher. I'm seeing these numbers hit like 4,000 and stuff.Weird, because the only motion going on right now is my head, my mouth, but it spikes way up there. But I got fast internet, so it's not a problem on my end, but it makes it harder to watch the stream if you got a slow connection. So this is regardless what the bitrate needs to be when I do other projects, but yeah, otherwise let me know down there. I think there's a comment or something.I haven't used it yet, but... そうね。楽しかったわ。ミナだけでなく、他の契約者たちもまだ楽しませてくれそう。もちろん、私の相手になるのはミナだけだろうけど。Now, this is Ebby's talking. Her voice sounds a little more childish. She's the albino that we saw the other day that I couldn't stop obsessing over.Sound more childish now. Maybe I just have a bad memory. お酒も飲んだのかい？え？赤ワインを少しね。Red wine.
I hadn't helped to drink last night. I'm not gonna drink. I woke up sideways in the bed. I have a walking cane for injury bullshit. Normally it's hung on my wall. I woke up sideways on the bed, and for some reason I was sleeping with it. I'm not sure what that was about, but I feel a little more sore today than I did yesterday. Figure out how to be able to put something on this table without the mic getting... Is this like ink? Yeah, it won't pick it up anything else, but for some reason if I put something on this table, it'll pick it up. Alcohol is not good for your body. Don't say anything to me. When you drink wine, it's good for your mood. Wine or diner? そうしていると君は何も変わらないね、アディ。アディ、その名前で呼ばないでって言ったはずよ。私はイビス、それ以外の何者でもない。 Interesting。 ところでさっきから君が言っているミナというのはどんな子なんだい？Sorry, I just heard a pop. Might have just been the sound of the game itself.Like, not an actual crackle, but... Mina is me. Same with me. If we fight, we can understand each other more deeply. I wonder if this is a flashback. She sounds younger. It's so happy. Oh yeah, I think last we saw they were at that party. Not exactly the most exciting party. How is it?私たちは一人しか必要とされていない。じゃあまた殺すんだね。ああ、そうすぎ。殺すんじゃないわ。壊すのよ。Not gonna skill me to break. That way it's legal.Not up to speed yet, but I'm not reading this out loud, so thank God. You should be happy too, because my ability to read out loud sucks. Like the first video alone would have been, instead of like an hour, instead of 2 hours, it would have been like.Probably around 15 to 18. That's how slow it would be. Very awkward, too. It'd be like, Kanojowa, Rei Sei Ni, Hantanshi, Soksen no Kiri Kaeta. Like, it'd be kind of like that. Like, I don't know how to read Japanese. Anyway, I just don't always, you know.Read it out loud like that, so I don't know the reading sometimes for things. You don't need to know unless you're reading out loud or talking. Ah! 悪いけどみんな予定通りちょっと協力して。こっちはとっくにスタンバってますよ。Okay, so this is probably not a flashback. Oh wait, maybe. I don't know yet. そっちは今どこですか？再開発地区北上中よ。
じゃあ次のでかい交差点で引き継ぎますよ。対象は黒塗りのハイヤー。ナンバープレートが青だからすぐに分かるわ。青って外交ナンバーってやつですか？そういや最近遠行で絞り上げたやつの中に外交官がいましたよ。その手の情報は全部茜に回しておいて。茜さんにはもう回してありますよ。Just double checking that the stream is actually live and all that. Thing. The computer, other sound source. Ah, so convenient. さすが、抜かりはないわね。念のため、ナンバーは。了解っす。じゃあ、そっちはそろそろ離れてください。くれぐれも、深追いは禁物よ。I need my medication starting to work. Yeah. Remote control, I have a cybernetic implant, a nerve spine stimulator.Control the levels of stimulation on it. I am Cyborg. That'll be another video. Akane, すぐにあのアルビノの情報を集めて。必要なら共鳴空間も使いなさい。アルビノ? Like the fat albino? What a too fat albino? Arubino? Reika さん、共鳴空間は私一人じゃ無理ですよ。It's our favorite bug-eyed chick with a big-ass forehead. Yeah, if you stare at her long enough, it's like... kind of fucks with your head.This fucks with mine. ごめんね。すっかり忘れていたわ。いいですよ。私もまだそんな気になれないし。ひとまず、こっちの世界の情報もすべて使っていいわ。つまり、ランク S の情報収集指令ってことですね。ええ、お願い。嫌な胸騒ぎがするの。出た、レイカさんの胸騒ぎ。百発百中ですもんね。How's it gonna work for me?Music starts only to stop. さて、せっかくの初戦勝利だし、軽く祝勝会でもする？You must be in the present. What the hell were they doing? I can't remember. They were partying. And that's about it.Wow, it's only 21 o'clock. That's early. That's like usually when things start. They're young.
grade 18. 祝勝会は気が早いけど、どこかでお茶くらい飲んでいきましょう。お二人にお話もありますし。Yeah, well-dressed, well-dressed. ああ、そっか。そっちの話もあったよね。あれ？そういえば、ジェイさんは？ I got not so well-dressed. God, I fucking hate you, bitch. Why do you have to be the protagonist?途中で用事ができたって帰ったわよ。ま、ジェイには上品すぎるパーティーだったしね。で、つまり私たちお車なし？この臨戦態勢下で放置？ Yeah, you gotta walk home now. 今の私たちには護衛は必要ないと判断したんだと思いますよ。今日一日だけで敵方の契約者を4人も減らしてしまったんですから。Instead of going home, let's go to the other crib. They should be opening doors at 1 o'clock. もう、出足としてはなかなかよね。じゃ、いつもの女子会ってことで、まったり行ってみよっか。私たちこんな格好だし、どこにも入れてくんないかもしれないけどね。Look exactly the same as normal. Like, that's literally the only outfit she's ever worn. This one not so much. And I don't give a shit about you on the left here.その時はまた、皆さんのお家でいいんじゃないですか？あ、うちはいつでも大歓迎。No one's gonna welcome you in that piece of shit fucking outfit. Gotta get some food on that alcohol before we go home. By foot. やっぱルールは必要よね。ルールがなかったらいつもピリピリして気持ちが休まる暇もないもの。初戦の感想は。正直、あんまり実感ないな。とにかく必死で、自分でも何やってるのかよく分かってなかったし。それでもちゃんと勝っちゃうんだもん。誰の助けも借りないでさ、すごいよ。だもん。ええ。相手はこれまで処理してきた傀儡とは次元が違うわけですから、簡単にできることではありません。Like, I'm still... I'm not on drugs, people. I'm not getting enough sleep. I'm dealing with chronic pain. でも、私、人を殺しちゃったんだよね。Oops.
Why so serious now? ごめん、でもね、そんな落ち込んでもいないんだ。リコの家で話を聞いた時は、現実にそんなことになったら、すごく躊躇したり、仮に勝ったとしてもすごく落ち込んだりするんだろうなって思ってた。でも、全然落ち込んでないの。そっちの方に戸惑ってるっていうか。まあ、you get used to it。これから二人と一緒に戦いながら、この戦いの意味とか、自分が取るべき道みたいなものをしっかり考えていこうって決めたばかりだったのに。Oh. いざ戦いが始まっちゃうと、そんな感覚が頭の中から消し飛んじゃって、なんか、結構、あっけないんだなって。それが普通だよ。だって、相手も本気でミナを殺そうとしてたわけだし、そこで最優先されることは、自分が生き残るために相手を倒さなきゃならないってことでしょ？うん、でしょ？どうでしょうでしょ？ミマが神様みたいなものだとして、私たちはその代わりに戦っているわけだよね。その神様のどれが正しいのかを決めるのは私たち。Now, see that one doll, that white thing, that was drawn a little different from everything else. That's a god, your god. 神様。I still have no fucking idea how that's supposed to work. そんなんでいいのかな？ある種の理想を実現しようとするとき、それを阻害しようとする別の力と戦うことは、それほど間違った行為だと私は思いません。ミナさんの言葉をなぞれば、確かにこれは世界中で起きている宗教戦争と同じものに見えてしまいます。多分、ミナさんの疑問もその辺にあるんじゃないでしょうか。そうね。そういう気持ちは今もあるわ。けれど、ミマとはそもそも人が生み出した不完全な宗教のようなものではなく、いわばこの世界を委ねるにふさわしい法則の源泉のようなものだと私は思っています。Oh. Oh, This got interesting.私たちのミマであるルカが世界を滑るミマになったとしても、それはあくまで大きな世界を動かす基本の OS が切り替わったようなものです。They're using an interesting analogy.I wonder, to be upgraded to the Windows 8.1? Nothing can ever go wrong, right? ごめん、その辺もう少し詳しく説明してくれるかな？ And there's more details. 私たちの目の前には常に選択可能ないくつかの未来が用意されています。一見、無秩序のように見えるいくつかの意思をより分けていった結果が、ミマという象徴となる。でも、それはあくまで魂が思考する道筋、あるいは意志のようなもので、そのそれぞれの道筋には、人の意志でなさねばならないことは膨大に存在するわけです。要するに、みんなが心配するように、この世界に生きる人たちが、怪しい信仰宗教に強制的に洗脳されたりするようなことではない、ってことかな。In other words, they're not being brainwashed by some cult. つまり、どれが正しいって考え方はそもそも存在しなくて、私たちはただ一つの未来に対する属性を持った魂として、選択という過程を実現しなきゃいけないってこと。
ミマの乱立は世界の自然な発露だとして、その選択もまた何億という精子が一つの受精卵を目指すように自然な行為です。その過程なくして世界は誕生しません。でも、もし仮によ、その選択をしなかったらどうなるの？今のままミマがいくつか存在している状態は続かないの？かつてのミマが思考したシステムが疲弊したとき、この世界に新たなミマが誕生します。その時期はすでに世界の混乱期です。今の世界がまさにそうであるように。Does that remind me of? Reminds me of something. それを放置することは、壊れた機械に世界を委ねるようなものです。仮に誰かが正しいことを実現しようとしても、その機械の中では間違った結果しか導き出されない。皆さんはそういう世界が望ましいと思われますか？それは。これは別に私たちが戦っている一般の方から見ればファンタジーのような世界の話をしているわけではありません。むしろそう感じてしまう感覚こそが危険なんです。私たちは世界という言葉を語るとき、まるでそれを別世界の話のように捉えてしまいがちです。でも世界が崩壊する危機は、実は毎日目にするニュースや街中の風景の裏側に根を張り、目を凝らしさえすれば誰の目にも明らかなくらいはっきりと広がっているものです。だよね。私たちって結局そういう世界と自分をつなぐ回路を見失った人たちの身代わりに戦っているような気分になる時もあるもの。自分が流すべき血を誰かに押し付けていることにも気づかず、どこか見知らぬ別世界で世界の存亡をかけて戦ってる勇者や少女がいるとか、アホな夢見てんじゃないっつーの。でもジェシカは以前、私たちの世界は取り返しのつかない場所まで来ちゃって、それを存続するために間違っていたとしても戦わなければならないって言っていたよね。うん、あくまでそれは私の考えだけど、今もその考えは変わってないよ。でも私たちは今、ミマを選択する過程を実現するために戦っている。これって矛盾しない？ Yeah, it seems like inconsistent. そうね。あの時はついつい調子に乗って、私個人がずっと考えてきた長い時間軸で話をしちゃったの。長い時間軸って。私もそんなことをジェシカが考えていたなんて初耳ですね。別にそんな大した話じゃないよ。ただ私なりに世界の歴史とか照らし合わせて考えたりすることがあるってだけ。例えばよ、あくまで例えばだけど、世界の歴史とか伝承にある種の真実が含まれているのだとしたら、ミマがその力を及ぼした時期って少しはわからなくない？それに照らし合わせて考えた場合、人間の歴史の中でミマが現れる頻度ってどんどん短くなってきている気がするんだ。つまりそれはさ、There's always a tsunami. So it's like, even if you didn't understand, it'll be explained in like one fucking sentence. Here it comes. 世界がそれだけ何度も崩壊の危機を迎えている。My thing's streaming. Yeah, my camera. We're good. そしてミマの力によっても、その世界は支えきれなくなってきている、ということですね。
まで私の想像だけどね。それを回避したいなら、結局は私たちが美魔の力から自立して、自分たちの意志で世界を動かすことが必要な時期が訪れる。そういうことだったのね。うん、まあ。もちろん、今は美魔が交代する端境期だから、その混乱を最小限に留めるために、傀儡を排除しなきゃならないっていうのは、現実問題としてあるよ。This stuff is a little bit... I'm making my brain hurt. すごいな、ジェシカは。傀儡を排除しながら、ちゃんとそんなことを考えてたんだ。別にちょっとだけよ。いつも真面目にそんなこと考えてたわけじゃないし。私も実は、みなにいろんなこと問いかけられて考え始めた部分もある。Just take the compliment. だとしたら、なおさら嬉しいな。私がいることが、そんなすごいこと考える役に立ってたなんて。みなはそんなことじゃなくても、いっぱい役に立ってるよ。役に立ってるとか、そういう言葉じゃないくらい。ええ。私とジェシカが、こんな風に仲良く話をしているなんて、皆さんがいなければありえませんでした。それは、さすがに褒めすぎだよ。ううん。リコの言ったこと本当なの。私たちは、ジェイもヤンも含めて、業務連絡以外で話をしたことなんて一度もなかった。これは間違いなく、ミナのおかげだよ。No thanks to you, Abby. その、端境期に起きる今のミマの混乱を収めている仕事については、他の美魔の契約者たちも変わらないのよね。そうね。その仕事に関しては、私たちも他の美魔の契約者も目的を同じくする同士って考えていいかな。つまり、今の世界の混乱を押しとどめながら、私たちは同時に次の世界を選択するための戦いをしなければならないってことなのね。What the hell does this remind me of? There was something else I was reading, and it was like practically the same fucking thing. Nah, I can't remember. まあ、そういう風に言葉にしてみると、微妙な理不尽さを感じなくもないけど。でもね。でも。がそこまでいろいろ本音で聞いてくれるなら、私ももっと本音を言っちゃうけど、私たち個人の意思って、そんなに必要？え？私ね、本当言うと、みんながみんなそんなに個人の意思とか、個人の夢みたいなものを、持つ必要もないんじゃないかって思ったりもするんだ。どういうこと？だってさ、なんとなく優しい力に守られて、みんなと同じように普通に生きていければ幸せって人だっているわけじゃん？それって別に悪いことでもないわけだしね。でもさ、私の学校がインターナショナルスクールって線もあるのかもしんないけど、夢を持てとか、それを人生の中で実現することこそが大切みたいな言われ方して、そういうの持てない奴は、生きててもしょうがないみたいな感じがして、時々息苦しくなるよ。そういう人間はね、みんな一緒に軍隊にでも閉じ込められて、お国のためとか、強制的に目標を与えてもらった方が、よっぽど充実した人生が送れそうな気がする。Looks like she's got two sets of eyebrows.Like one, two. Is that always there?
Do you always have two eyebrows? Madame? 私がまさに、そうだからさ。ジェシカが。うん。私ね、学校にいても家にいても、いつも退屈で。何しても何見ても、何にも気持ちが動かなかったんだ。全然子供らしくはしゃいだりもしなかった。Until I met you. いつもお部屋の隅にちょこんと座って、まさにお人形さん。そういう意味じゃ、グランマの指摘、当たってるの。部屋のベッドに転がって、ぼんやり天井見てたりすると、体の中が空っぽになっているような感覚がいつもあった。I'm okay with her being a shell. You as a puppet. でもある日、こんな世界に巻き込まれて、がぜんやる気になっちゃっただけ。リコみたいに必死にミマを求めていたわけでもないし、私なんて、その程度だよ。いえ、私もジェシカと同じなんだと思います。私がミマを求め続けてきたのは、私の意志というより、神よりの血という物語を、あらかじめ母に刷り込まれ続けてきたからです。母はまた母に、その母はまた、と、私たちは誰かに与えられた物語の中で、ずっと生きてきたんです。それを追い求めることに、私は他人とは違う自分を感じることができて、それが生きる糧にもなってきました。でも、一度その物語から弾かれた時には、私はまさに空っぽでした。ただ、深く空虚な闇が自分の中に広がっていただけです。そういう意味じゃ、私たちは人形になるべくしてなった似た者同士の空っぽさんだったのかもね。そうですね。Hey, why are you so happy? なんか二人だけずるい。二人が空っぽだったら私みたいな人間はどうなるの？ミナは明らかに違うじゃん。私もそう思います。そんなわけないじゃん。私なんて二人よりももっと何も考えてこなかったよ。本当に何も考えないで、幼稚園、小学校、中学校、高校って進んできて、何か特別な不安も期待も抱かないで、半分眠ったみたいにここまで来ちゃったって感じだもん。だもん。Don't you dumb on me? それでも、皆さんは違います。うん。そのうち、それがはっきりすると思うよ。Except that you're different. あなたが私と同じ、レセプターだから。Oh man, I don't know what that is.Is he a receptor? Help me! あなた特別なの。共鳴者であり、受容体でもある。それ、もしかして、私がレセプターだっていうことと関係があるの？Either it's in my head, no, it can't be in my head. Why? Mina が聞きたいなら教えるよ。でも、その情報はすごく限られていて、正直言えば、
彼女の話が本当かどうかわからない段階では不安にさせちゃうだけかもしれない。ええ、レセプターについては私たちもその名前を聞いたことがあるくらいで、その情報は全てが漠然とした噂のようなものに包まれているだけなんです。そうなんだ。人に聞いても無駄よ。私たちのことは私たちにしかわからない。Explain what the receptors are. Come on, I want to know. Now we must level. Master. その程度の護衛で私を止められるとでも？リカさん。へえ。赤組のリーダーさん。私たちのチームにリーダーなんてものはないわ。もし仮に私がリーダーだったなら、今日の戦いは許してない。彼女を襲ったのはミアの独断。あの子は相手を舐めすぎていた。ある意味自業自得ね。そしてHe started it, though. How's the chick with the, piercings? あなたの教習は、アリサには荷が重すぎたよね。身内びいきもいいけど、まるで私が不意打ちも食らわせたみたいな言い方はやめてくんない？あの子も私も、ちゃんと戦ったわよ。正々堂々とね。言葉が過ぎたわ。あなたにもアリサにも失礼な言葉だった。 That's how I roll. へえ、ずいぶん素直なんだ。って、でも何気にさっきから自分が相手なら結果は違ってたって自信もひしひしと感じちゃったりするんだけど、気のせいかしら。それはあなたの胸に聞いてみたらどうかしら。やりたいなら構わないけど、私たちは三人でやらせてもらうよ。悪いけど、今日は疲れてて、一対一で相手をしてあげられるほど、お人よしな気分じゃないからさ。You're gonna do three versus one. What's your response?あなたたちとの決着はいずれつけるわ。でも。今は戦いに来たわけじゃない。The music loop time just rang all over again. いいわよ。下がって。戦いに来たわけじゃないって言いつつ、仲良く女子会に参加しに来たって雰囲気でもないけど。ずいぶん余裕なのね。あのアルビノの少女、イビスがどんなものなのかを知っても、そんな顔をしていられる？そういえばリコ、彼女のことで話があるって。ええ、
私の想像が当たっているとしたら、極めて深刻な事態が発生していることになります。へえ、その様子だとそっちの彼女の方がもうイビスの正体にうすうす気づいているようね。ではあなた方も？まだ表層的ではあるけど、一通りの情報収集は済ませたわ。どういうことよ、リコは何を話そうとしてたの？ Hey, I'm blocking your face. Blah, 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 blah. I'll suck it. Deal with it.私が今日倒したイビスの仲間にも契約者の印がありませんでした。彼女たちはミマの存在すら知らなかった。え？ミマを知らない？ええ。彼女たちの死に際の言葉が正しければ、彼女たちのトップはおそらくイビス自身。Okay, that things just got a little more interesting. イビス自身がトップってどういうことよ？それじゃまるでイビスが。いえ、さすがにそれはありえません。彼女がミマだとすれば、今日私が倒した相手には契約者の印があるはず。おそらくあれは意図的な病理体感染よ。あなたたちならそれについてはよく知っているはず。二次感染者は感染源の傀儡となり、それはミマと契約者の関係の縮図でもある。縮図、What is this? あはは、なるほど。私の現段階での結論も彼女と同じです。意図的な病理体、そんなひどいことを誰が。問題はまさにそこね。病理体感染といっても、イビスの場合、通常のそれとは明らかに違う。彼女は無差別に感染を広げているわけではない。そしておそらく、彼女自身はミマによって病理体になったわけでもない。いや、イビスが病理体じゃないのに、その下僕は病理体感染って。言ってることがめちゃくちゃじゃない。 Probably have helped if I really understood what all these different classifications are. Like, I don't know. いや、彼女が言っていることはおそらく正しいのよ。何あんたたち二人だけで出来上がっちゃってんのよ。私とミナには話が見えないわよ。つまり、簡単に説明すると、こういうことです。イビスは何らかの形で、病理体に類似する力を持ち得た。そして、その感染力を意図的に使うことができる。今のところ、それに当てはまる言葉を病理体と表現するしかないのですが、その感染形態は別種のものです。言うなれば、人を人形に作り変える傀儡感染とでも呼べるもの。あなたが私の新しいしもべ。 Oh, this is her lab. The coffins.いいのよ、怖がらなくて。私があなたのすべてを解放してあげる。あなたは私を受け入れれば、
すべての辛さから解放される。さあ、私を受け入れて。It's about just what you think, I think. Kawaii ko. So, kyou kara kore wo otsuke nasai.So this is one of them puppets. Or not her. The ones that she's making. Kugutsu Kansen って This is kind of like they don't exist. Sit under the radar.That means that she's the ringleader, the white, the albino. 手短に言うわ。イビスは危険よ。彼女の存在は、この戦いそのものをめちゃくちゃにしかねない。実際、他のエリアでも彼女の出現で混乱が生じている。And she may have also killed some people on the other areas. でも、誰が何のために?そもそもイビスは、なんでそんな特殊な力を持っているのよ。特殊というより、いびつなんだと思います。いびつ?いびつ。Never seen it actually like that. ええ。不完全な見間。不完全な契約者。私たちのいるこの戦いの舞台にあってはならない存在。それが、イビスです。They're all defective, damaged goods. I'm okay with that. Yeah, every time she makes one, it looks like she rapes them or violates them and deflowers them, so... Yeah, it all makes sense. You're born damaged goods. Yeah!そして、それを生み出したのは、おそらく人の欲。She's back. よう!帰ってらしたんですか?ええ。さっき成田に着いたばかりよ。キョンさん。しばらく見ない間に、ずいぶんいい顔つきになったわね。But you were dead. Go back. あなたがルカの第一契約者、ヤン・レイリー。This was first. 何?ヤンのことだけは知ってるっていうの?なんか気に入らないわね。彼女のことはこの世界にいる人間なら誰でも知っているわ。強大な華僑ネットワークを持つ楊神寧の一人娘にして、ニャンニャンの称号を持つ、人形師、榊原美智子の娘。あなたが今言ったことはすべて、両親の持ち物。私一人で勝ち得たものは一つもないわ。あなたが独力で築き上げた王国のようにはね。私のことも調べはついているってわけね。今はそれより大切な話があるのではなくて。それもまたお見通しという目ね。どうやら噂通り、侮れない人のようね。
いいわ、本題に入りましょう。私の要件というのは、ひとまずあなたたちとの戦いは後回しにしたいということよ。は？今優先すべきはこのエリアでの戦いを正常化すること。その上であなたたちとは正しいルールにのっとって正々堂々と決着をつけたい。つまりそれはイビスを取り巻く状況が解消されるまで私たちと共闘したいという解釈でいいのですか？What's the meaning of this? でも私とジェシカはあなたたちのチームの契約者を二人も。We killed two of yours. それはこの世界の正しいルールにのっとって正々堂々と戦った結果。恨みがないと言えば言い過ぎだけど、公正な戦いの結果として受け入れているわ。私たちはイビスをこの戦いの舞台から排除するまであなたたちに一切攻撃をしない。これはあなたたちにとっても悪い話じゃないと思うけど。しかし、あなたのその言葉を信頼できる保証はどこにあるのですか？私たちの契約員とあなたたちの契約員を一時的に融合するというのはどう？契約員を融合ってどういうこと？お互いの未満に通じる回路を明け渡すってことよ。Might be related to a program I'm running in the background. But can't really do much about it right now. And we'll see if I hear it again, I'll close it. つまり、あのアルビノさんは、そこまでしなきゃならないほど、やばいってことなのね。Just that awesome. その提案、受け入れるわ。いやん！でも、こんなこと、私たちだけで。あの人はそもそも共鳴者ではないわ。そして、今となってはもう、ただのルカの守り人。そうではなくて？ミナとリコも、それでいい。私は、二人がいいなら。私も、お二人がいいなら。オッケー。合意が取れたわ。提案を受け入れてもらえて嬉しいわ。あ、でももう一人の方は。茜なら心配ないわ。共闘の盟約は相互の契約者3人以上の同意によって成立し、それは全ての契約者の同意として伝播される。じゃあみんないいわね。
sounds new. The black puppet thing. これで契約完了ね。Another allies. 今後の詳しい話を早めにしておきたいわね。Ask Toast what her suffer is. Please. 今、私たちには身内にややこしい事情があってね。できれば、そちらの移送空間を使わせてもらえると助かるわ。まあ、確かに。うちの事務所は微妙に使いづらいわね。では明日、私たちのアジトで詳しい話をしましょう。あんたね、この大事な時期に海外旅行なんて行って、どこほっつき歩いてたのよ。ごめんね。でも、迷惑をかけた分だけの収穫はあったわ。場所を変えましょう。お詫びに、うちの店で最高の夜食を用意するわ。女子会は終わったか？あの二人、絶対できてるよ。え？ちょ、ほら、みんな、声でかすぎ。私とあの男が何だって？Okay, hold on, I'm gonna kill this other program. That might do it. We'll find out. Otherwise, I'll be due for a reboot. Ah! Aya! Hora! Saki no Yan no shougou ga kawaii na ってニャンニャンなんて猫耳が似合いそうでしょ。あ、ほら、ニャンニャンって。Okay. Yeah, that's about what I would have expected. 全言撤回。今日の夜食代は全部ジェシカが持ちなさい。それはないでしょう。嫌なら、そのペラペラ動く口をしばらく閉じてなさい。ほら、やっぱり助手席。We're at about an hour. I think I'm going to call it here for now. And we'll resume number six. Well, whenever I feel like it, I guess. Yep. Rose is here. Thank you for watching, and I'll see you again. Bye.